Hey guys, good evening. Welcome back to my YouTube channel, A Boy Official Vlogs. Pini ke don marni tum pini vlogs ke hem alongsi vlogs bonai lasi. Non along vlogs upload longle pin, video bonai longle pin lasi. Kadokave aphan sitame pini pen ke video upload start po don marni tum lasi nangkelang nangji aphan kadokave sitame ready no de. Acha. Lapen netum channel along kevang chenglang pote subscribe noi lapen subscribe lo tangte notification all sitame ber noi, netum video kelang long berji aphan don marni tum pini ke arve jangji ason jo mane jangsir lo non ta lasi nangpaklang pon-ik kadokave aphan sitame ekdom sining ta ering ma nangle pik don marni. Hem arloso abang ke Longhong Dana PS chat eten non. Pini pen ke nanglitum aphan sitame daily vlogs nangvanpipo don marni tum, non along vlogs nangvanpi longle pin ke ne mane hedi singjam ne pu keso ma hedi. Kadokave aphan sitame vlogs video nangvanpi longle dala lasi nangve ke. Anan kita nai hui sitame vlogs nangpaklang. Samong nang tala ta. Sa chum tom chen. Kalu, kalu. Wah, amen chechini lo lagi. Mo pen Longhong Dana kipi ahui nangpaklang kle don marni tum, mane nangpaklang ong lo kala si. Non abang ke lapu-an si nangpaklang chot la. Pi cholok lo na. Ya jaya lo non abang ke. Reset chesi nang lamat ke kok lo. Non abang ke, dana ahui abang ke kai et lo don marni tum jo arve ta jangji ason ekdom pu sining le kelang. Ya. Non vlog upload longle pin don marni tum, nanglitum tame pisi video nangvanpipe pin ma pu nanglitum tame ning oi thai post tame pini pen ke nanglang long don marni tum nangtum. A few moments later. Nangpakoi thiplo netum hem ke. Ke nangkoi thiplo non pu ne hem arloso abang sapha bom ne. Bun mane di tomon vang o an ma pamolom arve thi ui bon pu sitame arve vang jangji non nangkokro anvet tame jo non sapha bomlo ekdom ne di. Hong tikup nangpache daya le. Non abang ke me chepagar pu di. Non abang ke me chepagar po, han an chotun mo don marni tum jo pini ke di. Arve jam ma garen ta ave, thang ta ave. Arbor pen lo. Eko map chokpo. Ya, don marni tum non me pakar bomlo. 5 minutes later. Garen ta ave ma ingting piklo don marni tum. Pila, charplak le tima. Charplak le ti. Garen avedet bonte halai. Sudah lagi ya. Guys, non abang ke an alang arklok lok lo ya, non abang ke sang kejoi aphan sang en bom lo ya. So abang ke. Wah, duita jangji bre ma jang. Mane di ansam na do ulang don marni tum ya, duita. Tema si tun chot ro pe alo. Arleng asang ma hedi. Juyok pon lo pu direct jok pe alo. Ngrap et chat et si bi pet mati di. Acha mosta aso aphuli, pini aphuli ta aso so ya lagi. Don marni tum nangli. Han, an chotun lo de ha. Man han sitame pi han si tunji ma kadokave han sitame nangpaklang mo dei. Lasi bangso video abang ke kecheng me kejut nanglang non thor don marni tum non along. Netum vlogs upload longle pin lo di. Lasi nang support bom kadokave sitame don marni tum dei. Guys, non abang ke, an abang ke kemen po ya, non abang ke alang thep ya lo, non abang ke. Kuphlup le ya, non abang ke ame san nangpo. Ame san et ya lo te lapu chi-u po men. Nangve ahan ke la-an avelo. Don marli atum yo, hipi labang tokbok. Jangthu dave anta lapu. Tanan mela. Ta kave kekleng thek tik ma hedi ni tu mane. Han anta chomo ave ekdom. Ajangthu ave, pida ave, harson ave, ekdom pusi. Han ta kave, keduk so ta kalilo. Non marli tum. Ave han ke la-an mela chepador nangpo. Ano an abang ke men padok dok lo. Abang ke bokbok chutney bonai lo, don marli tum, pipi pen bokbok. Ke, labang ke, kedok, abang ke han ke la bokbok si chutney bok lo. Pisi. Chup.